Ekelekele ndi ngumvua mulabibwa. Sa présence est déjà dans cette salle. Bwikadi bwenda bukadi mu tshibambalu emu. C'est faux d'être à votre âge là. Bidi bikale bibi bwa kukumona bidi mu bidi nabi abi. Déjà 34 ans, vous êtes encore dans la maison de, de tes parents. Bidi mu 34 uchidi mbalaka mujika walosha chomba ufwilangana nshima milale ni bana bateketa musubu mwa baledi be. C'est faux. Bibi. Frère Branham dit, Mwanetu Branham udi wamba ne. quand on atteint 24 ans, Diba didi muntu ukumbaja mvula 24. on prend sa femme, Muntu udi wangata mukajende. on part chez soi. Ukabanza. Peut-être tu n'as pas le travail. Misangu mikuabu we mwanetu Abalama kuena ne mudimu to. Que Dieu vous donne un bon travail. Nzambi akueshe mudimu muimpa. Que votre amen puisse bouger l'enfer. Amen weba mone mua kunyungusha inferno. Amen amen. Que tous les sorciers de ta famille puissent trembler. Baloji bonso ba mu diku dieba bazakala. Amen amen. C'est faux. Bidi bibi. Que dans votre vie, Bwani mu lueba luenu. Tu n'as jamais touché l'avion. Wewe katshia kutu muanyi kubuela mu ndeke ni lelu. C'est faux. Bidi bibi. Que dans votre vie, Bwani mu luendu luebe wewe. Tu n'as jamais mangé l'hamburger. Wewe kwani mumanye na china hamburger muine nchinyi to kadi na kamujile kwe. C'est faux. Bidi bibi. C'est faux. Bidi bibi. Ce matin, le Rédempteur doit vous racheter. Mu dinda emu muyikudi udi ne tshia bua kunuyikula. Le Dieu d'André Vibidjila Mwana Manyanga. Nzambi wa André Vibidjila Mwana Manyanga. C'est le Dieu des choses sublimes, sublimes. Nzambi wa André Vibidjila Mwana Manyanga udi Nzambi wa bintu anu bia kahelu, bintu bidi anu ku mutu, bintu bilengelelengelayi. Pendant ce cinquantenaire, Munda mua bidimu ebi 50. Que Dieu suscite des millionnaires ici. Nzambi ajula tuntuntu tua bintu ku mahangu muaba eu. Que Dieu suscite des femmes d'affaires. Mu mufikilu eu wa bidimu 50, Nzambi ajula bakaji ba kantu ku bianza muaba eu. Ne changez pas la ville. Kumuanganyi kuyi ku Katanga kuyi ku Tshinsansa to nansha ku Mputu. Seulement là où tu as été humilié. Anu muaba uvua bakuekeshile milongo au. Là où tu as été négligé. Muaba uvua bakulenguluila au. C'est là où que le Dieu d'Abraham va vous élever. Ki muaba udi Nzambi wa Abrahama weya ukubandishila. C'est faux d'avoir dans votre maison que des chaises en plastique. Bidi bikale bibi mueba munda mua nzubu nkuasidi muomu dienu ya tundundu tuinatu tukadi tulamakaja ni mudilu. Et c'est faux que tu dors sur un, un mousse. Mousse. Kikadi ujuka mu dinda mbadi bisama. Ei, ni mumvua nshingu usama non. Kabatu balala musa to. Bidi bikale bibi bueba bulala budi wewe ulala musa. Numvuija musanyi nenu baumanye bidi mbakuadianga. Ki ukadi ulala mbadi yonso mitshibuka udinana mu dinda eto kabatu baladile mene ha musa to. Musa ngua kuenza nawu nguasa ne bintu bikuabu badi balala matela. Nzambi wa Andre Vibijila kuenzela mu dinda emu. On ne dort pas sur des mousses. Les mousses sont faites, sont fabriquées pour pouvoir faire des chaises, des, des, des fauteuils, d'autres histoires là-bas pour s'asseoir. Mais on dort sur des matelas. Que le Dieu de Vibidile Mwana Manyanga vous donne des matelas pour y dormir. Écoute encore Frère Branham. Teleja kabili mwanetu Branham. L'ange est déjà là. Mwanjelu nye ukadi muaba eu. Ah, je me sens bien. Ndi njumvua bilenga. Dans la foi éprouvée au fil du temps. Prêchant 58 au point 12. Tudi mu diyisha dia ditabuja diteta mu bikondo bionso ebi kasumbu ka milongo ka 12 bayisha mu tshilumu tshia tshilunga mitema 51. Au point 12, il dit: Tout mal, c'est simplement la justice pervertie. Mu profeta Branham udi wamba ne tshintu tshionso tshidi babikile ni mbubi mumuni mbuakana buela katungu bukonyangaja. Eh bien, c'est Satan qui a perverti cela. Satana kudi mukonyangaja bintu abi. Et Jésus est mort Ni Yezu mufwa afin qu'il puisse nous donner la puissance. Bwanyi amona mwa kutuwesha bukola. Par son sang, Ku mashi ende, pour corriger la chose qui est fausse. Bwa kumona mwa kulongolola tshintu tshitshikala tshibi. Maintenant, il ne s'agit pas de Dieu. Bwa mpindieu ki mbualu bua Nzambi kabidi to. Nous, Tuetu. Il est mort à la croix Mufua ku mutshi mutshiamakana pour nous donner la puissance. Bua kutuwesha bukole. Par son sang, Ku mashi ende, pour corriger bua kulongolola la chose qui est fausse. Tshintu tshitshikale tshibi. Ramener le péché au salut, Kualuja muenji wa mibi ku luhandu, la maladie à la santé, kumbusha disama kukuesha bukole bua mubidi, l'injustice à la justice, kumbusha kansungasunga kukuesha buakana, les pauvres à la richesse. Kumbusha muntu mu bulanda kumuesha bubanji. Il est mort à la croix Mufua ku mutshi mutshiamakana pour nous donner la puissance bua kutuesha bukola par son sang ku mashi ende pour corriger ce qui est fausse. Bua kulongolola tshidi tshikale tshibi ne tshia mafi. Selon le témoignage de Billy Paul, Bilondeshilangane ne bujadiki bua Billy Paul, un homme de courte taille, muntu kampimpi, il est venu devant Frère Branham. Udi ulu kumpala kua muanetu Branham. Il dit: Frère Branham, Wamba ne muanetu Branham, ma taille, c'est une honte. Muanetu Branham bule bundi mema nabu budi buikale bundu bua dikema njeku. On se moque de moi partout dans les quartiers. Muaba wonso undi ngenda nyila badi benda bangamba ne meme njiye muoro. Papa, les gens qui jouent avec Frère Branham, Bantu badi bikala banaye ne muanetu Branham, ils jouent au feu. Badi banaye ne mudilu. William Branham, c'est la grande cabine distributeur. Muanetu Branham udi kazubu kanena ka nzembua kadi kabanyinangana nzembu. Il est le meneur de ce grand réveil. Muanetu Branham ki udi muikale mutuale ditabuluja edi dinena. Et le réveil, ce n'est pas le don. Ni ditabuluja ki mbihedi to. Le réveil, ce n'est pas la danse en esprit. Ditabuluja ki nkuja maja mu nyuma to. Le réveil, c'est le message de William Marion Branham. Ditabuluja mukenji wa William Marion Branham. Partout où on prêche le message, Muaba wonso udi bayisha mukenji eu, dans sa totalité, kabuji makau, le réveil est là. Ditabuluja didi muaba au. La danse en esprit, les dons, c'est le produit du réveil. Dija dia maja mu nyuma ni biedi bine bidi muaba au mbieta bia ditabuluja didi muaba au. Et le réveil que Branham nous a amené Ni ditabuluja didi Branham mututuadila est venu par la révélation de cet honneur. Ndilo kujibulula dia makubakuba muanda muteketa. Maintenant, nous avons le réveil, mais vous ne croyez pas à la révélation de cet honneur. Kadi mpindieu tudi bikale ni ditabuluja kanuena nuitaba dibulula dia makubakuba muanda muteketa Le mini. réveil de l'épouse est produit par la révélation de cet honneur. Ditabuluja dia mukaji musela ndidi diledibua kudi dibulula dia makubakuba muanda muteketa. Mais il y a des personnes, le fait de danser en esprit, ils commencent à se dire: nous avons le réveil. Ce n'est pas le réveil. Kadi lusangana bakuabu dija dia maja mu nyuma muaba au wambile bantu ne to tetu tudi ni ditabuluja to dija dia maja mu nyuma ki nditabuluja to. Commence à se comparer à Frère Branham. Usangana muntu ubanga didihalakaja ne muanetu Branham. Frère Branham, il est irremplaçable. Muanetu Branham unudi numvua au kena ne muntu au muhingana to. Il n'y aura jamais quelqu'un comme Frère Branham. Kakuakumueka muntu bu muanetu Branham to. C'est ce que mon pasteur m'a prêché. Ke tshidi pastor wanyi Andre Vibidile muana manyanga munyishi. Et William Branham ne prendra jamais la place de notre Seigneur Jésus-Christ. Ni William Branham henda kaja kuangata kaba ka Mukalenge wetu Yesu Kristo to. Jésus a sa place, Yezu udi ne kenda kaba. Frère Branham a sa place. Mwanetu Branham udi ne kenda kaba. Bien qu'il a été élevé par les saints. Nansha muvu bikala bamuzanjika kudi basantu. Pourquoi vous m'avez élevé? Yeye kubele lukongo ne tshinudi banzanjikele nungu tshinyi? Sur la terre. Badi bambile Branham ne ha buloba. Tu as été un chef. Ha buloba Branham wayaya uvu chef ho. Mais marquez qu'il a été un chef sur la terre. Nansha muvu muikale chef ha buloba amu. Il a demandé où est Jésus. Branham udi ukonga bansantu abu ni Yezu udi kueyi. Il a dit Jésus est encore plus haut. Badi bamuambile ni Yezu udi kabidi ntanta mule mulu emu. Élever plus William Branham, c'est un péché. Kutamba kubandisha bikole William Branham yi mpekatu. Le rabaisser encore, c'est un péché. Kuwekesha kabidi William Branham milongo yi mpekatu. Mais le problème, mettez Branham là où Dieu l'a placé. Tshilumbu tshidi muaba ntshanyi teka wewa lekela Branham ne muaba uvua Nzambi mumutekawu. Revenons à l'homme de courte taille. Tualukilayi ku bualu bua Yemuru. Il dit, frère Branham, Udi wamba ne muanetu Branham, je crois que tu es un prophète. meme ndi ngitaba ne wewe udi muprofete. Il dit, tu le crois? Branham udi muele lukonko ne udi witaba bualu abu. Mets-toi à ma droite. Branham udi muambile ne imane ku dia balume dia nyeku. Tu as besoin d'être un homme de quelle taille? Wambi ne udi ujinga mua kuikala bula kayi? Bula bueba mbula 2 kayi? mètres, 2 mètres. Metre abidi. Devant tout le monde. Bualu sumbuenzeka bantu bitula batangila. Il commence à monter. Hey, muabilayi nya ubanga dibanda. Il commence à monter. Muabilayi ba mututu nsopu wenda ubanda. Oba. Hey, amen. Oh, merci. Twasakidila Mukalenge. Oh, merci Seigneur. Mukalenge twasakidila. L'erreur était corrigée. Tshilema tshivua tshilongolodibue muaba au. L'erreur était corrigée. Balongolole tshilema ne muaba au. La fille qui avait les yeux louches. Muana wa bakaji uvua ne mesu bulengu. Il vient devant Frère Branham. Udi ulua kumpala kua muana Branham. Il dit, mets-toi devant moi. Branham wambi imane kumpala kuanyi. Tu crois que je suis un serviteur de Dieu? Udi witaba ne meme ne muena mudimu wa Nzambi anyi? Il commence à corriger. Branham ubanga dilongolola mesu a muana wende waludika. Tous les yeux étaient devenus normal. Mesu onso kululamawu kulua buebawu. L'erreur était corrigée. Tshinyi tshivua tshienzeka atshi? Tshilema bavua batshilongolola. Une fille qui était née aveugle de naissance. Nsongakaji mulela mpofu, katshia bamulela mpofu. Il est né sans les yeux. Bamulela mesu kayi atabala to. Il n'avait pas de yeux. Kayi ne mesu to. Il a entendu à la radio Ki yeye kumvua ku tshisanji. que William Branham devait venir dans la ville. Muanyi William Branham uvua ne tshia bua kulua mu tshimenga tshia Buatshi. Elle a dit à son papa, amène-moi dans la réunion de frère Branham. Udi wambila tatuende ne, Ta wanyi lelu ku nshiyi to, kamfikisha mu masangisha a Branham. Hey, Mukalenge tuasikidila. Haleluya. Pourquoi vous êtes debout? Tshinudi bimanyine kulu ntshinganyi? Vous saluez l'entrée de l'ange. Nudi nusekelela dibuela dia muanjelo. Je vais le laisser la place très bientôt afin qu'il puisse agir. Mu mutantshi mukese emu, ndi nshila muanjelo au tshialu bua enza malu enda. Je ne toucherai personne. Ntshiakulenga muntu ne bianza bianyi ebi to. Mais le Dieu de William Branham, Kadi Nzambi wa William Branham, le même qui descendait au Branham Tabernacle, wa muomu muvu weka mu Branham Tabernacle, ce matin il va corriger chaque erreur. Mu dite mudi ulongolola tshilema tshionso. La pauvreté que vous avez, c'est l'erreur. Bulanda budi nabu abu ntshilema. La stérilité là, c'est l'erreur. Bungumba budi nabu abu ntshilema. Cette maladie qui a daté de longtemps, c'est l'erreur. Disama dikadi nadi dia bidimu ne bidimu ntshilema. Le Dieu de Kuhlman. Nzambi wa Kuhlman. Le Dieu de Billy Branham. Nzambi wa Billy Branham. Le Dieu de William Marion Branham. Nzambi wa William Marion Le Branham. Dieu de mon pasteur André Fibidjila Nzambi wa pastor wanyi Andre Vibidjila va corriger chaque erreur ce matin. Udi ulongolola tshilema tshionso mu dinda emu. Amen, Pendant amen. que vous me regardez, Panudi bashala bantangila awo. Pendant que tu dis Amen, Padi munkatshi mua ditu amen awo. Reçois le désir de ton cœur. Ake tshidi tshidi muoyo webe ujinga. Amen, amen. Plus tu dis Amen, Padi utamba ku amena. L'ange du Seigneur Muanjelu wa mu diulu est en train de s'approcher. Udi munkatshi mua disemena buihi nebe. Il est en train de s'approcher. Udi munkatshi mua disemena buihi nebe. Toi qui n'as pas le Saint-Esprit, Wewe udi kuyi ne nyuma muimpa. Au nom de Jésus, Mu dina dia Yezu. Soyez baptisés du Saint-Esprit. Batizibue ne nyuma muimpe. Amen, amen. Oui, je le sens, il est dans cette salle. Eyo, ndi ngumvua ukadi mu tshibambalu emu. L'ange est en train de marcher. Muanjelu udi munkatshi mua diendedienda. J'aimerais qu'à 51 heures, Mvua njinga ne mu mufikile wa mvula 50. Que le Dieu de cette église, Nzambi wa tabernacle wa Mbujimayi, à partir de vous, kuambuila ne kudi wewe wako. Nzala mu Mbujimayi ijika. Que la faim disparaisse en Mbujimayi. Amen, amen. Nzala mu Mbujimayi ijika. Que le problème de faim en Mbujimayi puisse disparaître. La fille est arrivée dans la présence de Frère Branham Nsonga jidi ufika muisu mua muanetu Branham. Parce qu'il avait perdu son papa. Bualu mu bungi bua bantu uvua mujimije tatu wende ku tshianza wende ububuta. Il commence à chercher. Wende ububuta. Touche ici. Ulenga. Il touche là-bas. Ulenga. Il touche un homme. Ulenga muntu. Parce que Branham, beaucoup de gens ne connaissaient pas Frère Branham. Bualu muanetu Branham numvuawu Dans bantu cette ville-là. ba bungi kabavu bikale bamumanye mu tshimenga atshi to. Mais il était déjà là. Kadi yende ukavua mumane kufika mu tshimenga. Il y avait des boiteux là-bas. Bilemende bivuaha. Quelqu'un un aveugle. Koka mpofu muntu mukuabu bavua ne mabedi muaba awu tengetenge. Ils entendaient l'entrée de Frère Branham. Bonso abashale binjilile muanetu Branham abuela. Maintenant la fille touche un homme. Mpindieu nsongaji mudi bubuta mudi ulenga muana mulume mukuabu. Il dit, j'ai entendu à la radio. Udi wamba ne ndi mumvue ku tshisanji kayi umona to. Je suis un aveugle. Meme eu ndi mpofu. J'ai perdu mon papa. Ndi mujimije tatu wanyi mu bungi bua bantu emu. Mais si je peux retrouver Frère Branham, Kadi meme mua kuheta ku muabu udi muanetu Branham. Je retrouverai mon père. Nangikale mua kuheta muabu udi tatu wanyi udi kayi umueka eu. J'ai entendu que cet homme de Branham, Ndi mumvue buanyi muana mulume eu Branham. Il a croisé un ange. Uvua mututakene ne muanjelu. Et l'ange lui a dit, Muanjelu kuambila Branham ne. Si tu es sincère Branham wewe ne meji matoka. Et que tu amènes les gens te croire, Branham wewe mufikishe bantu ne bakuitaba. Rien ne résistera à ta prière. Kakuena tshiakandamena disambila diebe wewe Branham. Quand Branham a entendu ça, Didi Branham mumvue ne meyi aba il dit muambila. oui, Branham ne eyowa. Vous êtes en présence de frère Branham. Udi kumpala kua muanetu Branham awu. Tu as besoin de quels yeux? Udi ukeba mesu a mushindu kayi nsongaji wa yayi? J'ai besoin des yeux bleus. Ndi nkeba mesu a luble. Ce matin, Mu dinda emu. Si tu as besoin de devenir jaune, tu deviendras jaune. Mu dinda emu wewe mujinga mua kulua ne mbidi wa kalabi udi uvuijibua ne mbidi wa kalabi. Si tu as besoin d'une voiture, tu auras une voiture. Mu dinda emu wewe ukeba mashinyi a diendela udi waheta mu dinda emu. Amen, amen. Branham commence à prier. Branham ya ubanga disambila. Il touche ici. Ulenga. Il touche ici. Ulenga badieko. Il ne sent pas vraiment l'onction. Kayi umvua ne ditutu dilua to. Il ouvre les yeux, les regarde de la fille, elle était de couleur. Utabala Branham utabala mpindieu mu disambila mutangile nsongaji umusangane ne uvua ne mufike ne dikale difika. Il dit, Seigneur, Branham ya wamba mu disambila. Souviens-toi de l'arrière-grand-père de cette fillette. Mukalenga wavuluka koku kakuende wa kakuende wa kakuende wa mwana wa bakaji eu. Qui t'a aidé à transporter la croix. Kakuenda uvua mukuambuluisha bua kuambula nkulusa webe. Simon de Cyrène. Simona wa ku Sirene. Branham n'a pas fini. Branham kayi muanji kujikija La disambila. fille saute dans les bras de Branham. Mwana wa bakaji ujela mu maboko a Branham. Il dit, j'étais aveugle. Udi wamba ne mvua mpofu. Maintenant je vois. Katataka ngabangi tshimona. Que votre souffrance Dikenga dieba. Puisse appartenir dans le passé. Dishala dia muyiki wa kala. Le grand Jéhovah Manassé. Yehowa munene Manassé. Le Dieu de Levi. Nzambi wa Levi. Le grand Jéhovah Jireh. Yehowa munene Yile. Le grand Jéhovah Rapha. Yehowa munene Rafa. Le Dieu qui marche dans le fumée. Nzambi udi muikale wendela mu muishi. Le grand halo de lumière. Dikunji dinene dia bukenka. Le grand Ata El Roy. Munene El Roy. Qu'il se souvienne de toi ce matin. Akuvuluka ku mu dinda emu. Aïe. Je sens une forte onction. Ndi mumvue ditutu dikole ditamba muaba. Je lis des citations et j'arrête. Ndi mbala. Je sens une forte onction. Ndi mbala meyi mamba abidi ngimakanyija ndi mumvue ditutu dikole muaba. Frère Branham a dit, Muanetu Branham udi wamba ne. Les chrétiens ne s'inquiètent de rien. Muena Kristo, bena Kristo kabatu badiabakena bua tshintu to. Nous retournons à la maison dans la gloire. Tudi tualukila kumbelu mu butumbi. Il dit cela dans l'ange de l'alliance. Udi wamba bualu ebu mu disa dianyi muanjelu wa tshiungidi. Au point de, il dit, les chrétiens, ce sont des personnes les plus heureuses du monde. Udi wamba ne bena Kristo ki bantu badi batuta diakalenga pa buloba. Retournez à la maison dans la gloire. Alukilayi ku mbanza yenu mu butumbi. Pas mourir comme les gens qui sont fuis la terre. Ki nkufua bu bantu benze bu ne mbanyema pa buloba dikenga lutatu to. Tu vas laisser les empreintes. Bikengela buanyi hadi ufua ushiye ku bivulukilu bianyi kampanda uvua buloba. Tu laisseras des empreintes. Wewe ne ushiye bivulukidi ya buloba aha. Tu ne mourras jamais comme un lâche. Wewe kuakufua bu muntu mutebelele to. Le Dieu de cette église se souviendra de toi. Nzambi wa tabernacle wa Mbuji-Mayi nakuvuluka. Il dit dans les investissements. Udi wamba mu disa dianyi dibumba dia bintu. Au point 225, il dit, Kasumu ka 225 udi wamba ne. Il ne nous faut pas être très pauvres en argent. Kabiena bitukengela bua ne tuikale batamba kulandika menemene mu bia makuta to. On peut être pauvre en esprit, mais pas en argent. Udi mua kuikala mulanda mu nyuma, ki mu makuta to. Ce que je vous lis, c'est Frère Branham. Bindi ndubadila muanetu Branham ke udi mubiamba. Il dit encore la même chose dans la guérison divine. Il dit, Udi wamba kabidi tshintu tshia muomumue mu mulondo wa kudi Nzambi, udi wamba ne. Il dit, partie B au point 22, il dit, eh bien, être pauvre. Ibidi kasumbu katoa ka 220 udi wamba ne kuikala mulanda. Et manquer d'argent, ne kuhangila ne makuta. Ce n'est pas agréable. Ki mbilengele kumona to. Mais je dis, Frère Branham. Ndi mbala muanetu Branham. Ce n'est pas agréable. Ki mbilenga kumona to. Être pauvre. Kuikala mulanda. Et manquer d'argent. Kuhangila makuta ku bianza. Ce n'est pas agréable. Ki mbilenga kumona to. On doit avoir toujours quelque chose à donner. Wewe udi ne tshia bua kale misangu yonso ne tshintu tshia kufila, dikuta dia kufila. Est-ce que tu peux me montrer les mains? Montrez-moi les mains. Udi mua kundeja tshianza anyi? Ndejayi bianza biebe. J'aimerais voir tes mains. Ndi musue kumona bianza biebe. Tes mains là qui a été maudit. Bianza biebe abi bivu biela milawu. Que ces mains ne touchera pas l'argent. Bua ne biebe bianza kabiakulenga dollar. Sur base de ces écritures. Muimanyine ha mifundu ne mfumu ku dibala. Que Dieu vous donne de l'argent. Nzambi anueshe mfulanga ne dollar. David dit, j'ai été jeune, j'ai vieilli. David udi wamba ne, Meme ntshivua nsonga, meme kukulakaja. Je n'ai jamais vu un juste abandonné. Meme tshintu muanji kumonaka muntu muakala muela nyima to. Ni sa postérité mangeant son pain. Nansha ndelanganyi yende mikala ilombangana diampa to. Les chrétiens, c'est les gens les plus heureux. Bena nkristo mbantu badi ne tshia bua kala, bantu ba diesa ba disanka. Ndi musangane ne mu Mbuji-Mayi mudi nzala ya dikema, makuta kaenaku to. J'ai trouvé à Mbuji-Mayi qu'il y a une faim terrible à Mbuji-Mayi, il n'y a pas d'argent à Mbuji-Mayi. Je n'ai pas eu ces écritures pour rien. J'ai dit non, non, Dieu doit bénir. Tshiena muete mifundu eyi bua tshianana to, bua bingambua mu Mbuji-Mayi meme ne to, Nzambi udi ne tshia bua kubenesha Mbuji-Mayi. Et Frère Branham dit encore. Muanetu Branham nya wamba kabidi. Dans être conduit au point 45. Mu diyisha dia ne kuikala mulombodibua, kasumbu ka milongo 45 ni ngenu tumpika milongo. C'est cela. Il n'y a, il dit, il n'y a rien de mal à avoir de l'argent. Muanetu Branham udi wamba ne kakuena bubi mu dikala ne makuta to. Postez un peu cela, j'aimerais que nous puissions lire ensemble. Ouais. Ata idi dia mbedi ela ku mbodi ndi musu ne tuikale Il n'y tubala a bonso. rien de mal à avoir de l'argent. Branham udi wamba ne kakuena Voyez-vous? bubi. Bua kuikala ne makuta to, nwamonu anyi? Il n'y a rien de mal à avoir de l'argent et à être riche. Kakuena bubi mu dikala ne makuta, kakuena bubi mu dikala mubanji to. D'être un dirigeant. Kakuena bubi mu dikala mulombodi to. Avoir des gouverneurs dans l'église, c'est une bénédiction. Kuikala ne banguvene ba province mu ekeleziya ndibenesha. Avoir des ministres, c'est une bénédiction. Kuikala ne miloho ya mu bukalenge bua mbulamatadi mu ekeleziya wenu tshintu ndibenesha. Frère Branham dit, il n'y a pas de mal à cela. Muanetu Branham udi wamba ne, kakuena bubi mu bualu abu to. Mais il s'agit de la façon dont vous agissez après que vous l'êtes devenu. Vous voyez? Branham udi wamba ne, kakuena bubi mu dikala mubanji, kakuena bubi mu dikala ne makuta, kakuena bubi mu dikala ministre, mu dikala mene wa bukalenge bua ditunga. Kadi udi wamba ne, bualu budi muaba au, lutatu ludi muaba nduanyi, udi udituala bishi wewe mumane kueta makuta au? Udi wenza malu bishi hakadi gouverneur, hakadi mene wa bukalenge bua ditumba, utu wenza bishi? Ki muaba au. J'ajoute encore une citation. Une citation. Dans la prédication, n'ayez pas peur au point 63. Mu diyisha dianyi diatayi bowa kasumbu ka 63. Entre les lignes, Frère Branham dit, Ndi ngenda ntuhika tusumu tua milongo, muanetu Branham udi wamba ne, ngenda ntuhika milongo. Nous avons eu un temps de prospérité lorsque les hommes ont eu de gros salaires. Tuvua bikale baheta tshikondo tshia ditanta malu alubuluka, diba divua bantu babafuta mafutu manene ku midimu yabu. Mu dinda emu ngabengi tumafutu tua tukese. Ce matin, je refuse des petits salaires là. Des syndicats, ainsi de suite comme cela. Ne bikuabu bionso bisumbu bia bakuidi ba bena mudimu bikuabu bionso bilonda. Gagnant beaucoup d'argent. Bantu abu ku midimu yabu baheta makuta a bisumbusumbu. Les pauvres ont obtenu cela. Bantu balanda mbaheta makuta a bisumbusumbu. C'est entré au milieu des pentecôtistes. Bintu abi kubuela ne mu bena mpende. Au point où il y a des millionnaires et tout chez les pentecôtistes. Mu mushindu wa nya tudi tufika mu bena mpenta, tudi tusangana mu ba millionnaire mu makuta mu mfulanga. Ce qui est une bonne chose. Ça c'est fait bana. Kuikala millionnaire aku tshidi tshikala tshintu tshimpe. Muanetu Branham udi wamba. Le ciel Diulu n'est pas seulement pour les pauvres. Diulu kadiena nu dia balanda to. C'est aussi pour les riches. Diulu didi kabidi bua babanji. Oh, nous les pauvres, on ira au ciel. Les riches vont. Non, non, frère Branham dit, le ciel n'est pas seulement pour les pauvres, c'est aussi pour les riches. Tetu balanda aba tetu ke baya mu diulu, tetu ke tuena ne bubi bututu tuenze ne makuta ambieba bia kua tshimenga. Muanetu Branham udi wamba ne diulu kadiena nu dia balanda ngayabu to, didi kabidi dia bampeta. Dieu est pour tout le monde. Nzambi wa bantu bonso. Les riches ou les pauvres. Nansha balanda, nansha bampeta. Tout le monde. Bantu bonso. Écoutez, frère Branham. Telejayi muanetu Branham. Il y aura autant de gagne-petits en enfer que de millionnaires. Muanetu Branham udi wamba ne mu inferno na muikala bunyu buikala balanda babuele mu inferno ke muikala kabidi babanji babuele mu inferno bunyu bua momu. To, ce n'est pas bien interprété. Écoutez. Il y aura autant. Badi bamba ne nyunyu wa luimba ki muandamune bimpe to, kadi telejayi. Branham udi wamba ne parle. Frère Branham dit, Muanetu Branham udi wamba ne il y aura autant de gagne-petits en enfer que de millionnaires. Udi wamba ne c'est le français na batu mu bunyu buikala bantu badi baheta tumakuta tukese balanda mu bunyu buikala bua autant de ki muikala kabidi autant de mu bunyu buikala balanda mu inferno ki bunyu buikala bampeta mu inferno. Il y aura autant de gagne-petits en enfer que de millionnaires. Anu muikala bunyu bua balanda badi babuele mu inferno ki muikala kabidi bunyu bua bampeta babuele mu inferno. Ndundu watu kudibasi. Ce n'est pas bien interprété. Muyishi udi wamba yeye ne ki mmandamuna bimpe to, muyishi udi ukeba bua ngandamune ne mu inferno na muikala balanda ba bunyu kuita bampeta. Kadi meme tshimumvua nanku to. Bidi baba Yesu. Écoutez, Telejayi. Dites à ton voisin, Nzambi ngwetu bonso. Ambile mutumba webe ne Dieu est pour nous tous. Nzambi ngwetu bonso. Dieu est pour nous tous. Écoutez, Frère Branham dit, il s'agit de votre attitude Mwanetu Branham udi wamba ne bwalu mbulala ku luidi lweba envers ce que Dieu vous donne. Bitangilangana ne tshidi Nzambi kuwesha. Branham vous pose la question, soyez prêts. Branham udi unwele lukongo ikalayi habwi. Êtes-vous disposé à utiliser votre argent pour le royaume de Dieu? Udi mudilongolola bua kukuata mudimu ne makuta ebe bua bukelenge bua Nzambi anyi? Êtes-vous disposé à utiliser ton argent pour le royaume de Dieu? Udi mudilongolola bua kukuata mudimu ne makuta ebe bua bukelenge bua Nzambi anyi? Si oui, Bikalabi ne yo, Dieu vous bénira. Nzambi nakubenesha. Dernière écriture. Mufundu wa ndekelu. Pourquoi le berger était-il venu? Tudi mudishi buanyi tshivu mudishi wa mikoko muvuidile ntshinyi? C'est une question Ndukongoluela. Qu'on pose à Frère Branham. Ludi bela muanetu Branham. Il leur répond dans pourquoi il fallait que ça soit le berger. Udi wandamuna mudishi dianyi bua tshinyi bivua bikengela ne ikale mudishi wa mikoko. Il dit pourquoi le berger était-il venu? Udi wamba ne tshivua mudishi wa mikoko muvuile ntshinyi? Pour délivrer ses frères de la servitude. Bua kumona mua kusungila bana babu ku buhika. Nous, il nous a donné la puissance pour corriger les erreurs. Tetu aba mutuesha.